Karlus. Jak się synka robi Karlus, to rośnie jak brzoza i łobrosto pod kicholem, choby jako koza. Szkuty tyczą mu na szłapach i kaś pod parzami. I tak synki poznawają, że są Karlusami. Tu się szczyndzą, parfinują i wieszają kety, zaś niekierzy piją piwo, kurzą cygarety. Za działkami zaglądają i muskle se ćwiczą. Zaczynają też zolecić, tuż kotloki liczą. Jak są w kupie, to się aszą i dużo godają. A jak sami są przed żadłem, to maski strugają, wyciskają z brody wungry i lica se golą. Bo już nie chcą być bajtlami, Karlusami wolą.